na mying gaw Sasu Hkawn re ai. Marit masha rai nngai, taw ngai hku na shajang shaga la ya rit. Ngai gaw ya aten e Fulbright Scholarship hte America mungdan University of Missouri Columbia ngu ai dakasu hta mungdan wuhkang hpaji hte seng nna hpaji hpung jat hkaja la nga ai Wunpawng ramma langai re ai. Hpaji hpung jat mayu ai ni, scholarship shawk mayu ai ni, scholarship shawk na hkyen nga ai ni a matu, secret, strategy, tips, myit nchan, ningmu nchan ni hpe garan kachyan ya nga ai lam hta e, ya ndai video hta study purpose essay hpe gara hku ka na ngu ai lam hte seng nna, tips mali hte strategy daw hpe tsun dan mayu ai. Hpang jahtum du hkra yu yu ga. Ndai essay hta nang hpaji hpung jat hkaja la mayu ai, na a study interest, na a subject, major hte seng nna na a yaw shada lam hpe ka jahkrat ra ai, tsun dan ra ai. Ndai kumyai laika hpe ka shaloi, nang ka shalawm ging ai tips mali nga ai. Langai, the importance of your study interest. Nang hkaja mayu ai major subject dai gaw gade ram ahkyak ai ngu nna nang mu mada ai. Gade daram manu dan ai, manu rawng ai, akyu rawng ai subject langai re ai ngu nna nang mu mada ai ngu ai lam hpe nang ka jahkrat ra ai. Nambat lahkawng, the driving forces, the driving issues that make you interested in your study interest. Nang hkaja mayu ai, nang myit lawm ai hpaji lam ndai hpe nang myit lawm hkra, nang hkaja mayu hkra, kaning re ai shingdu mabyin ni, kaning re ai manghkang ni, kaning re ai lam ni gaw nang hpe shadut ya ai, shabyin ya ai, ngu ai lam hpe nang ka yang kaja ai. Nambat masum, potential knowledge, possible solution that you would gain. Ndai hpaji hpe nang hkaja majaw, nang kaning re ai machye machyang ni lu la wa na, dai machye machyang ni gaw ya byin nga ai manghkang ndai ndai ni hpe hparan ya lu na matu, kaning rai ladat ni hpe lu la wa shangun na re, mu tam wa shangun na re, ngu ai lam ni hpe tsun shalawm yang kaja ai. Nambat 4, the courses, the research that you would like to take. Ndai daw hta nang galaw mayu ai research, nang ka mayu ai sawk-gawn laika pa, nang hkaja la mayu ai course ni hpe ka shalawm yang kaja ai. Ndai essay hpe ka shaloi nang chye ra na strategy lahkawng nga ai. Langai, na a study interest hpe nang asan sha chye ra. You need to know your study interest very clearly. Nang passionate byin ai na a study interest hpe shawng nang asan sha myit yu, aten la nna ka jahkrat u. Lahkawng, go to the website of the university that you are interested. Nang myit lawm ai, nang shawk mayu ai jawng dakasu website ni de shang yu u. Dai dakasu ni hta hpa baw major ni offer jaw ai ngu ai hpe nang hti yu, tam yu. Dai course ni hpe nang chye yang, na a ndai study purpose essay ka shaloi yang, dai hta lakap nna mai myit shalawm ai, mai ka shalawm ai. Ndai essay hte seng nna, nang tatut ka wa shaloi, chye mayu ai lam ni lama nga ai rai yang, ga san san mayu ai lam ni lama nga ai rai yang, galoi ten rai tim, tun mahkai wa rit, laika ka wa rit, mai byin made, karum shingtau ya na re. Rai yang, sharing is caring nga hte maren, anhte shada hpaji ginlen ya hkat ga, ndai video hpe like and share galaw ga, hpang na video ni hta bai hkrum ga, scholarship shawk na hkyen lajang nga ai ni yawng, awng dang mu ga, chyeju kaba sai.